Salem Xelwi, ruḥ di lehna, timlilit yid-k neɣ gar-aneɣ yid-k azgen n tsaɛet ɣef 11 d uzgen, ad d-tuɣaleḍ ɣur-neɣ deg uzwel n uɣmis n 12, 11 u 5 n ddqayeq, dagi ɣur-neɣ f lmuji n Radyu n Tizi Uzzu. Amek tuɣem yid-neɣ tannumi, yal lexmis si 11 alammi d ttnaṣfa n wass, ad teqqimem d tedwilt yeɛnan, neɣ tadwilt tacerɛit, wass-a n lexmis, ad yili yid-neɣ Mass Burbiya Ɛebderreḥman, ara d-yerren ɣef yiseqsiyen-nwen ɣer 026 22 90 41 44. Ansuf yes-wen tikkelt nniḍen di tedwilt tacerɛit, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya ara d-yerren ɣef yiseqsiyen-nwen i wass-a n lexmis ɣer 026 22 90 41 44. Nruḥ srid ad neṭṭef isawalen-nwen, siwel amenzu, Linda, ṣbaḥ lxir. Allô, السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Seqsi-m a weltma. Lxir. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Ɣur-i yiwen n wugur. Yella yiwen yebɣa-yi. Lḥiɣ ssneɣ-t akken i waḥed un mois, un mois et demi akkenni. Après, pendant un mois et-demi, découvriɣ-d belli tmesxir, yebɣa ara. Allô? Yebɣa ara, yesɛedday lweqt akkenni. D'après, ccɣel yiwwas, yenna-yi-d ad kem-ẓreɣ. Ffɣeɣ akkenni, akken qqimeɣ akkenni yid-s, ixdem-iyi-d le geste i d-ɛǧib ara, ḥedd yerra afus-is ɣer iman-iw. Seg wass-nni ṭaxxreɣ-as, ssawleɣ-as, nniɣ-as dayen. Après, avec le temps akkenni, ssneɣ wayeḍ, ssneɣ-t akkenni waḥed 6 mois akkenni. C'est normal, jamais yessexṣar-iyi-d lehḍra, neɣ acu, yettqadar-iyi tout lkul-iti. Yiwwas akkagi, yenna-yi-d ad neffeɣ, yessken-iyi-d la place anda ara neqqim. Ruḥeɣ ɣer la place-nni, ruḥeɣ akked temdakelt-inu ɣer la place-nni, walaɣ-tt mačči d la place. Après, nniɣ-as dayen, tɛawed ad d-tuɣal ara ɣur-i. Après, évitiɣ, qqimeɣ weḥd-i, wala ttakeɣ confiance i yergazen, sincèrement. Linda, seqsi-m a weltma. Naɛam? Aseqsi-m a Linda. Aseqsi-inu, ssneɣ yiwen, yebɣa-yi leḥlal akken qqaren. Ad skaddbeɣ-as-t. Skaddbeɣ-as. Skaddbeɣ-as-t, plus gguleɣ-as s Ṛebbi subḥanu. U gguleɣ-as ɣef nnesxa. Ɣef wacu tegguleḍ a Linda? Gguleɣ-as ɣef nnesxa, ɣef nnesxa skaddbeɣ-as. Ɣef wacu Linda, ɣef wacu teskaddbeḍ? Ɣef wacu skaddbeɣ, parce que sincèrement, f le passé-agi, f le passé-agi, f tin-agi am d-nniɣ. Nfehm-d aseqsi-m a Linda. Pareil, ccɣel, ndemmeɣ, sincèrement, ndemmeɣ, iɣaḍ-iyi lḥal, akka ur s-ɛezmeɣ l'avenir-inu s lekdeb. Linda, fhem-d aseqsi-im, kker deqqal ad tesleḍ tiririt ɣef useqsi-agi. Tanemmirt. Ɛli, ṣbaḥ lxir. Lxir fell-awen, lxir a ccix, lxir fell-awen, ini-as lxir a Ccix Burbiya. Yid-k Ccix Burbiya, Ɛli. Anɛam, lxir fell-awen. A setti, lɛez, bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Sɛiɣ yiwen mmi, donc, bon, ixeddem akk d ddin, yeɛni, ɛla kulli ḥal, yettuẓum, yettẓalla, iḥaǧǧ, et tout ça, et cetera. Alors, yebɣa ad yexdem un dossier dans le cadre n l'ANSEJ, neɣ la CNAC, ni tout ça. Atan, il n'a pas de moyens, ur yesɛi ara kra, yeɛni, les moyens, s wayes ara lancer le projet-agi-ines. Ur ẓriɣ ara ttqabalem l'ANSEJ-agi, tura ttqabalem, ils prennent toujours 1% d'intérêt, neɣ la CNAC-agi, tout ça. Ur ẓriɣ ara est-ce que d leḥram neɣ mačči d leḥram. Lukan yesɛa les moyens, il va pas faire ça, tant que yesɛa ara les moyens, il va essayer, yebɣa ad yexdem annect-agi, seqsaɣ-ken-id est-ce que d leḥram neɣ xaṭi. Tanemmirt a Ɛli, nefhem-d aseqsi-ik, ad teqqel ad tṣewweb tririt ɣef useqsi-agi. Ṣaḥa. Aseqsi nniḍen, siwel nniḍen, Sliman. Ṣaliḥa, ṣbaḥ lxir. Allô. Axir Ṣaliḥa. Axir fell-awen, Sabrina. Sabrina, merḥba yes-m Sabrina. Oui, axir fell-awen. Axir, Cheikh Boulbia. Axir lɛafiya, axir. Alors, j'ai deux questions, s'il vous plaît. Voilà. Donc, aseqsi amezwaru, yenna-d, bon, oui, بسم الله الرحمن الرحيم, آية 87 من الحجر، سورة الحجر. Yenna-d: لقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. Bɣiɣ ad tfehmeḍ acu sebɛa lmathani-agi, tagi tamezwarut, la question tamezwarut. La deuxième question, j'ai remarqué que surat Tawba ur tesɛi ara lbasmala. Ayɣer? Voilà mes deux questions. Voilà. Ṣaḥit a docteur. Tanemmirt, Sabrina. Faḍma, ṣbaḥ lxir. Faḍma, axir? Axir lɛafiya fell-awen. Axir lɛid-nwen. Ṣaḥ lɛid-nwen, Faḍma, seqsi-m a weltma. Seqsi-m, yelli, ẓriɣ nekkini uɣeɣ tanumi deg lǧemɛa, ccucufeɣ, tḍalleɣ snat rrekɛat i lwaldin-iw. Umbeɛd iḍelli kan, iḍelli kan tameddit ttqeṣṣireɣ akked yiwet, dɣa am akka yiwet, ayen yeɛnan taẓallit, ayen yeɛnan akk akka, tenna-k ima d lekdeb, tenna-k sliɣ-as i ccix, yenna-yi-d d lekdeb. Tenna-k ma teẓẓalleḍ ṣafi, akka nekkini ẓẓalleɣ ɣef lwaldin-iw, ttẓallaɣ kul lǧemɛa s ccfa, ẓẓalleɣ snat rrekɛat, ttsemmiɣ-tent, qqareɣ-as ɣef lwaldin-iw, ɣef yemma, ɣef baba, lwaldin-iw yakul. Nniɣ ɣef tameddit kan i qqimeɣ akka sen-ttqeṣṣireɣ deg wakk-agi ɣef wayen yeɛnan ayagi. Tenna-k ima d lekdeb, tenna-k win ara yuẓumen ɣef win yemmuten, neɣ win ara yeẓẓallen ɣef win yemmuten, sliɣ-as i ccix u yenna-d d lekdeb. Faḍma, fhem-d aseqsi-m a weltma, ɣas deqqal ad tesleḍ tiririt ɣef useqsi-agi. Ḥsiɣ-as Sliman ma yella usiwel nniḍen, ulac, ad nerr ɣef iseqsiyen i d-neṭṭef a Ccix Burbiya. Dɣa yella yiwen usiwel neṭṭef-it-id berra usawaḍ deg yemma-tneɣ Sliman, tenna-k tella yiwet n tmeṭṭut, tewwi-d aqcic i wakken ad t-tṛebbi. Nettat ur tesɛi ara dderya, tewwi-d aqcic ad t-tṛebbi, lameɛna tawacult-is tɛud-itt a Ccix Burbiya, ur tettmeslay ara yid-s, tenna-as aqcic-agi, tenna-as leḥram ayen i txedmeḍ akka, ur ilaq ara. Tebɣa ad teḥṣu ḥukm ccṛeɛ di temsalt-agi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Tazwara ad ncekker wigad-agi, yeɛni, bedden ɣef tedwilt-agi, ncallah, i d-ittawin, ncallah, tamusni i, yeɛni, iseqsiyen-agi. U ad ncekker tani wigad-agi, yeɛni, i yetteslen, i yettarran, yeɛni, kul lexmis akkagi, ttawin-aneɣ-d iseqsiyen s wacu ad d-nerr, ncallah, fell-asen. U ad nedɛu Rebbi wakken ad nessuter, wakken ad d-ifk lixlaṣ u tazmert, ncallah, i lkul inselmen yakk merra, ncallah. Aseqsi-agi aneggaru, yeɛni, i d-yusan berra, yeɛni, usawal, tenniḍ-d, yeɛni, tameṭṭut tewwi-d aqcic i wakken ad tṛebbi-t, yeɛni, mačči d mmi-s, nnan-as, yeɛni, wagi ur ilaq ara, neɣ mačči d lḥaǧa yelhan, neɣ ur iǧuz ara. Tawacult-is tɛud-itt, Ccix Burbiya, ur ttmeslayen ara yid-s. Naɛam, yeɛni, uɣalen, yeɛni, rfan, yeɛni, ur bɣan ara mi di ccṛeɛ, nekkni neẓra amek i d-yusa di laḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, belli aqcic neɣ taqcict ay yilin d agujil neɣ d tagujilt, ma yella iṛebba-t yiwen yesɛa lajer aṭas, aṭas ɣer Ṛebbi subḥanu. Mačči d ayen i yezmer ad iḥedded yiwen. Arami Nnbi ucbiḥ, yiwen ubrid, yenna-yasen: أنا وكافل اليتيم كهاتين. Yenna-yasen: nekkini akked win ad d-iṛebbin agujil am sin iḍudan, yeldi, yeɛni, gar sin iḍudan-agi, yenna-yasen: أنا معه في الجنة. Nekkini yid-s, wagi d-iṛebban akka agujil, akkagi ay iliɣ yid-s di lǧennet. Akkagi am sin iḍudan, yeɛni, yebɣa ad d-yini ukud ay yili, mačči kan deg yiwet n lǧennet, bal ukud-s di lǧennet anda yili nnbi ucbiḥ. Wagi, yeɛni, d lajer ameqqran, d lfeḍl, d azal i yesɛa win ad iṛebbin agujil neɣ tagujilt. Ma yella Lqur'an Lkarim iḥka-d, amek neẓra, ɣef lalla Meryem, Sidna Meryem, sayyida, yeɛni, nisa, yeɛni, lɛalamin, tameṭṭut, yeɛni, zeddigen i d-yeḥka Rebbi fell-as, yenna-d: "وكفلها زكريا". Zakariya d nnabi lɛaḍim, d nnabi min lanbiya imeqqranen, d netta i d-iṛebban Meryem ɛalayha ssalam. Idan, tagi tella di tecraɛt, tella, amek qqaren tagi tura, di ddiyana tamezwarut, belli d lḥaǧa yelhan i llan xeddmen lanbiya. U nnbi ucbiḥ, llan, iṛebba-t-id, yeɛni iṛebba-t-id, amek i neẓra nekkni, iṛebba-t-id jeddi-s, xaṭer yella yemmut baba-s, temmut yemma-s, d agujil. Mbeɛd iṛebba-t ɛemmi-s, Abu Ṭalib. Yeɛni, wagi d lḥaǧa yelhan i texdem tameṭṭut-agi, ilaq ad nẓer akka, au contraire, normalement, ad tt-nencourager. Ma yella nezmer i wakken ad s-nefk afud, neɣ ad tt-nɛawen, neɣ ad nili yid-s. Mačči ad s-nini ur ilaq ara, neɣ kada. Ma yella yiwen tura ur yezmir ara ad d-yawi ayen ur yezmir ara, dagi ccreɛ n ṣṣeḥ, xaṭer mi tagi d lmes'uliya, d ḍḍaman, il faut assurer ayen ad d-tawiḍ. Ilaq ad yečč aqcic-agi, ilaq ad yels, ilaq ad yettwarebba, ilaq ad iɣer, ilaq ad tbeddeḍ fell-as. Ama ad t-id-tawiḍ ad t-tḍeyyɛeḍ, ala. Ahat lɛulama qqaren-d meḍmuna. Anɛam. Qesden-d ahat aqcic-agi ad d-tawi akka mačči min lmaḥarim asmi ad yimɣur. Tura, imusnawen hedren-d ɣef annect-agi. Ma yella mecṭuḥ, atan ad t-tṛebbit, ulac aɣbel fell-as. Tura ma yella mi t-id-tewwit mecṭuḥ, yesɛa, yeɛni, amek i qqaren tagi tura, ad yuɣal ccɣel d mmi-s wagi. Tura asmi yezmir iman-is ad yeffeɣ, ad iruḥ, win ḥaǧa nniḍen. Walakin ad nehder nekkni ma yella mecṭuḥ. Yesɛa aseggas, 2, 5, 10, 12, 14, wagi asmi yezmir. Atan ur yettḥuǧi ara i tin iṛebban, neɣ win i t-iṛebban. Tura ma yella yiwen yefka-yas akkagi i cwiya n cci yelha, i wakken ad yezmir iman-is, surtout ma yella yiwen c'est un riche, neɣ d tameṭṭut, neɣ d argaz, yefka-yas cwiya idrimen, cwiya, yeɛni d lḥaǧa yelhan. Lmuhim, wagi, yeɛni, ilaq d'encourager, ad t-nencourager, mačči ad s-nini ur ilaq ara, neɣ ur yelha ara acu txedmeḍ, au contraire, c'est quelque chose yelhan mliḥ, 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 d abrid, d tawwurt i d-yefka Rebbi subḥanu i yinselmen ar lǧennet. Tanemmirt a Ccix Burbiya, ad nerr ɣef useqsi wis sin n weltma-tneɣ Linda, aseqsi-is tenna-k-d tgul ɣef nnesxa. Xas akken teḥṣa belli lekdeb a Ccix Burbiya, tenna-k-d argaz-agi tessen yiwen, yebɣa ad tt-id-yexḍeb, ad d-yas s axxam. Lameɛna teskiddeb, tenna-yas ulac, ur ssneɣ ḥedd zik-nni. Tura, naɛam, tagi taḥkayt-ines, yeɛni, snat tneqqiḍin i yellan. I tazwara, ilaq ad nwehhi ɛla laqal, amek i qqaren tagi tura, i timsalin-agi tura iḍerrun akka, ad d-tini yiwet tissin wa, mbeɛd ad truḥ s wagi ar wagi, mbeɛd kada, mačči akka i d-yenna ccreɛ, tawwurt n ccreɛ deg wannect-agi tban. Ma yella yiwen yeqsed-d ar zzwaǧ, ilaq ad yili clair et net, tella twacult, llan wexxam, yella kada, i wakken ur nɣelli ara di temsalin-agi i d-teḥka tagi. Tagi d taneqqiḍt tamezwarut, yeɛni, mbeɛd ad nwehhi, ilaq ad nuɣal ar tneṣlit, ar tcerɛit, ma yella yiwen iwala yiwet, neɣ nettat twala, ad s-yini, rwaḥ-d s axxam. Tagi, nekkni nessen, tagi i ilaq ad yili yiwen. Rwaḥ s axxam bac ad d-iban ma yella yebɣa neɣ ur yebɣa ara, i wakken tameṭṭut tamezwarut, yeɛni taqcict, ur tettkellix ara, ur tettkellix ara urgaz, ur yettlɛab ara s yisem i d-tenna, amek i d-teḥka tagi. Tis snat ad tekkes ccubuhat uqerruy-is. Tis tlata, i wakken tettaweḍ ara ad teskiddeb. I wakken teskiddib ara i win ad d-yasen neɣ acu, amer ṣriḥ, ma yella xaṭer yusa-d yiwen yuɣal. Ulac ad d-tiniḍ, ma yella yusa-d wayeḍ, ad s-tiniḍ, atan yusa-d wagi, yuɣal, ulac walu fell-as. Walakin ma yella d ccubuhat i telliḍ, iwɛer bac ad ten-tiniḍ i win ad d-yasen mbeɛd azekka-yin. Amek i teḍra di temsalt-agi. Tura nettat tebɣa ad tẓer hal tara mi ur s-tenni ara lḥaqiqa i wagi d-yusan akkagi tura yebɣa-tt s leḥlal, axxam-nsen rubbama ẓran, yetqeddem-d ɣur-s officiellement amek i qqaren. Tura, ccreɛ ur d-yenna ilaq ad teḥkuḍ tudert-ik amek teḍra, yeɛni tin iɛeddan, amek, yeɛni llan kra n uguren, neɣ llan kra n lumuṛ i txedmeḍ, wala rubbama yiwen itub ar Rebbi sebḥanu, yebɣa ad ten-iḥku, maɛlic ur tḥekku ara, tagi d tamezwarut. Ilaq ad nẓer, ur teskaddeb ara taqcict ma yella ur teḥka ara i urgaz ad d-yasen, u kayen illan ayen iɛeddan. Ula d netta yezmer ad yili yessexṣer. الكمال لله، كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Ayen iɛeddan, Rebbi i yeẓran, Rebbi ad isemmeḥ i yiwen, surtout ma yella yiwen itub, am nettat tenna-d ndemma, والندم توبة. Tettub ar Rebbi subḥanu, Rebbi ad as-iɣfer, ncallah, walakin ur yelli ara i wakken ad d-gall. Lmefruḍ ur tettgall ara, s lxuṣuṣ s nnesxa kada. Ad s-tini ayen iɛeddan, nekkni tura ur nesteqsay ara ɣef acu iɛeddan, Rebbi yeẓra, ulac lkamal, lkamal lillah. U ad s-tini lumuṛ-agi, lḥemdullah, nekkini ur ɣliɣ ara di tmeqraḥanin, ur ɣliɣ ara di lkabair, ur skiddib ara. U Rebbi yesseṣer-itt, ilaq ad teṣṣer iman-is, xaṭer wagi di ddin-nneɣ. U Rebbi yeqqar-d ula ma yella yiwen iwala lɛebd yeɣli, yecceḍ, yenna-yak ilaq ad t-iṣṣer. من ستر مؤمنا في الدنيا ستره الله يوم القيامة. Rebbi ad iṣṣer yiwen, u lɛebd ad iṣṣer iman-is, lmumen ad iṣṣer iman-is. Ulac win iḥemmlen ad d-iwerri, amek i qqaren, tixnunsin neɣ kra n sseyyi'at i yexdem, xaṭer medden akk ḥemmlen ṣṣfa, ḥemmlen lḥaǧa izeddigen. Ɣef annect-agi, yeɛni, tagi teggal-d, ilaq ad testeɣfer Rebbi subḥanu, askiddeb-agi-ines, u tettub ɣef uskiddeb-agi d-teskiddeb. Ama netta, il n'est pas obligé, yeɛni, ad iẓer akk amek i d-tɛedda, s wacu i d-tɛedda, yeɛni, anda teɣleḍ irkelli, u Rebbi ad s-isemmeḥ, ncallah. Aseqsi nniḍen, Ccix Burbiya, gma-tneɣ Ɛli, yefka-d aseqsi ɣef mmi-s, yenna-k mmi-s d win yettẓallan, win yettuẓumen, iḥeǧǧ-d axxam n Rebbi. Yenna-k lameɛna yebɣa ad yexdem lemɛawna-agi n leknak i wakken akka d-yawi ahat ttawilat uxeddim. Ccix Burbiya, amek i neḥṣa leknak-agi yesɛa, yenna-k yesɛa les intérêts, lfayda. Yenna-k lameɛna netta ur yesɛi ara ttawil, ulac ttawil, yesɛi ara amek ḥukm ccṛeɛ di temsalt. Tura, amek i qqaren, lḥemdullah, atan mmi-s-agi yeltazem, ncallah Rebbi ad itebbet lɛebd, amek i qqaren, akkagi tura di lweqt-agi ur yeshil ara i wakken ad yeṭṭef yiwen di ddin-ines, amek i d-yenna Nnbi ucbiḥ, ad d-as yiwen zzman, win yeṭṭfen di ddin-ines, am win yeṭṭfen ɣef tergit n tmes, yeɛni mačči ḥaǧa isehlen. Ad twaliḍ, i wakken ad txedmeḍ lḥalal kan, ad teččeḍ kan lḥalal, mačči lḥaǧa isehlen. U lmumen akka i ilaq ad yili, ilaq ad yettugad ɣef ddin-ines, d lḥaǧa yelhan, yiwen ma yesteqsay, ilaq ad yettwali kan amek ay yečč ayen illan d leḥlal, u amek i d-iqqar Rebbi, إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. Iqqar-d kadalika Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni ayen iḥellan atan iban, ayen iḥeṛṛem Rebbi atan iban, u ayen illan d ccubuhat beɛdem-as. Tigagi d timsalin, yeɛni c'est des règles générales, c'est des règles générales, d lqawaɛid lɛamma. U meɛna ma yella yiwen tura atan yeqqim, yesɛa rubbama un diplôme, yeqqim akken aseggas sin, ur yufi ara acu yexdem, ur yezmir, ula ḥedd anda iruḥ, anda iruḥ ad s-inin belli atan ilaq, yeɛni, pourcentage-agi n riba. Wayen kan ɛla ḥsab amek i nsella belli les jeunes-agi n tura, puisque ihedder ɣef l'ANSEJ, mačči leknak, l'ANSEJ-agi, atan lmefruḍ, yeɛni, kksen zzyada-nni amek i qqaren, mačči d netta ad tt-ifken, ɛla ma aḍun ad tt-fken ddula, la banque ad tt-ifken, tagi, yeɛni, d lḥaǧa i d-ssuffɣen, yeɛni, d amaynut d tasqamut n Lezzayer, i yeɛnan lecɣal-agi, yeɛnan anda ttemɛawanen, yeɛni, ilemẓiyen-agi. Ncallah ulac, yeɛni, riba-agi i les jeunes, ɛla ma aḍun amek, l'application ẓriɣ ara. Walakin ma yella d ḍarura, tella ḍarura, ula ma yella cwiya, walakin d ḍarura, ur yufi ara axeddim, iḥewwes, ad isellef, ulac, ɣelqent tiwwura, ǧewzen lɛulama ḍarura, ur yettɣimi ara akkagi, yettruḥ ara ad yaker, ur yettruḥu ara ad iruḥ leḥram anda ḥram 100%, ur yettruḥu ara ad s-nini ruḥ ad tezzenzeḍ ccrab, fi Rebbi irkelli timsalin-agi, ad iruḥ ad d-yerḍel ayen ilaqen kan, amek i qqaren lɛulama, الضرورة تقدر بقدرها, netta yeẓra iman-is, ncallah ad ten-yerr akkinna, i d-isellef, u Rebbi ncallah ad itqebbel ncallah minnu ncallah. Ncallah. Ma d weltma-tneɣ Sabrina Ccix Burbiya, tefka-d sin iseqsiyen, tenna-k ccerḥ layat, surat, si laya 87 si surat Lḥaǧer, laya Lḥiǧer, deg laya n surat Ttawba. Anɛam, tagi ssebɛ lmathani-agi, ihḍer-d fell-as Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ssebɛ lmathani wa Lqur'an lɛaḍim, neɣ Lqur'an Lkarim, ssebɛ lmathani d surat Lfatiḥa umi qqaren ssebɛ lmathani. Lmathani d ttethniya, ma tettɛawadeḍ lḥaǧa sin iberdan, umi qqaren ttethniya, u هناك من قال كذلك d ttana ɣef Rebbi subḥanahu, الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. Ma yella d-nettcekkar Rebbi subḥanahu, u nettɛawad, tagi musemman ṣṣura-agi tameqqraḥant lɛaḍima, surat Lfatiḥa, umi qqaren ssebɛ lmathani, qqaren-as Umm lkitab, qqaren-as Fatiḥat lkitab, qqaren-as lmathani tani, ssebɛ lmathani. Ulac ad d-inin kadalika ssebɛ ayat, xaṭer llant sebɛ ayat tani, sebɛa n layat, u تتكرر، تعاد كل مرة, nettɛawad-as, nettcekkar Rebbi subḥanahu, neqqar-itt-id i tẓallit kul rrekɛa, u wagi akk d lmaɛani n lmathani-agi, Ssebɛ Lmathani, d surat Lfatiḥa, Umm Lkitab. Asteqsi wis sin ɣef surat Ttawba, yiwet l'aya si surat Ttawba. Surat Ttawba, tagi meɛrufa, nehḍer-d yiwwas fell-as, ayen ur d-tebda ara s بسم الله الرحمن الرحيم. Yakk tisurtin, 114 tsurtin di Lqur'an Lkarim i yellan, ala tasurt-agi umi qqaren surat Ttawba, neɣ qqaren surat Bara'a, xaṭer tebda-d براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. Tagi umi qqaren surat Bara'a, neɣ surat Ttawba, hedren fell-as imusnawen, yeɛni si zik, belli ur tesɛi ara بسم الله الرحمن الرحيم. Llan aṭas, yeɛni, rrayat deg wannect-agi. Ad d-fkeɣ sin rrayat. Rray amezwaru qqaren-d belli surat Lanfal, sura uqbel surat Ttawba, qqaren surat Lanfal. Lanfal, yeɛni d lḥaǧa ad d-yasen, ad d-ǧǧen ma yili amennuɣ gar inselmen akked iɛdawen, yeɛni umi qqaren Lanfal. Fa Rebbi subḥanu, surat Lanfal, qqaren surat Lanfal akked surat Ttawba d yiwet, wagi d rray amezwaru. Ɣef wannect-agi ur tesɛi ara بسم الله الرحمن الرحيم, d yiwet tsurat, am surat Lanfal akked surat Ttawba. Ɣef wannect-agi tettkemmil mubacaratan. Wagi yiwen ṛṛay. Ṛṛay nniḍen qqaren-d kra imusnawen, Rebbi subḥanu asmi d-inzel tasurat-agi n surat Ttawba, yenzel-itt-id deg yiwen umennuɣ akked lmucrikin, asmi xedɛen lmucrikin inselmen, uɣalen yeɛni ar deffir, fkan anaqal lɛahd akked Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ad ḥebsen amennuɣ, mbeɛd xedɛen, ruḥen nɣan. U Rebbi iberra seg-sen, iberra, yeɛni yenna-yas براءة من الله ورسوله, iberra seg-sen, yenna-yasen ugad-agi ur sɛan ara lɛahd. Nekk atan berraɣ seg-sen, keččini a Nnbi, berri seg-sen. Yeɛni ur sɛan ara lɛahd ugad-agi, kul ma xedmen lɛahd, ad sɛun lexdeɛ. Ɣef wannect-agi, Rebbi yekkes ṛṛeḥma si bidayat ṣṣura-agi, ur tt-yebda ara s ṛṛeḥma. Axaṭer ṛṛeḥma, ça veut dire belli ilaq ad yili, ad yeḥbes umennuɣ, ilaq ad yili. Walakin dagi d lɛeks i yeḍran. Fkan, yeɛni, lɛahd, u nutni xedɛen, Rebbi yenna-asen tura, lɛahd-nni n umennuɣ yekfa, tzemrem ad ɣ-tenɣem amek i ken-nɣan. Ɣef wannect-agi yekkes Rebbi subḥanu lbesmala, yekkes, yeɛni, lmaɛani, lemɛun n ṛṛeḥma ṛṛaḥim. Akka i d-nnan aṭas, tenzel-d tasurat-agi di umennuɣ i yellan gar inselmen akked lmucrikin, asmi i xedɛen inselmen, ruḥen nɣan kra, amek i qqaren, akka i llan min muɛahidin, yeɛni, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella yettsemmiḥ kullec ala lexdeɛ. Lexdeɛ ur iḥemmel ara, ur ṭṭifen ara. Wagi d ṛṛay wis sin i d-fkan imusnawen ɣef lbesmala-agi. Wiyaḍ nniḍen qqaren-d Rebbi, بسم الله الرحمن الرحيم-agi, tella di yiwet tsurat nniḍen, وهي سورة النمل, anda Rebbi subḥanu yefka-d sin iberdan بسم الله الرحمن الرحيم. Di lbidaya, u talemmast n tsurat, yenna-d ɣef qissat Sidna Suleyman, وإنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. Yeɛni, yerra-tt-id ar umkan-is, i wakken ad d-nini llant 114 tsurtin, 114 n lbesmalat. بسم الله الرحمن الرحيم، 114. Yeɛni, swaswa, ttwakemlent, u yella liɛjaz, wala rubbama yiwwas ad nehḍer fell-as, ayen i tt-iplasa Rebbi di surat Nnaml, lbesmala-agi. Ila asteqsi nniḍen n weltma-tneɣ Faḍma, tenna-k, tesɛa lɛada Ccix Burbiya, yal lǧemɛa, tenna-yak, tẓalla snat n rrekɛat ɣef lwaldin-is, lameɛna tenna-k iḍelli kan teqqim deg yiwet n tmeṭṭut, tenna-as ayen i txeddmeḍ akka yeǧǧuz ara d lḥal. Tura, ayen i tesla, tagi txeddem, tamezwarut, ilaq ad tt-id-neckeṛ aṭas, tameṭṭut-agi txeddem ḥaǧa yelhan, tamezwarut, وهو الغسل, win icucfen deg lǧumuɛa, yesɛa aǧer ɛaḍim ar Rebbi subḥanahu, xaṭer سنة مؤكدة. Lɛulama, سنة مؤكدة. Ma yella icucef ara, ur yesɛi ara ddnub. Walakin ma yella icucef deg wass n lǧemɛa, fa yesɛa laǧer ar Rebbi subḥanahu, kagi yella ixeddem Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Armi d-iqqar amdan, kul, yeɛni, yal ddur, yesɛa lwaǧeb, lkur-ines, tafekka-ines fell-as, وهو tisirt, d lwaǧeb. ولبدنك عليك حق، وأعط لكل ذي حق حقه. Tagi ayen i txeddem d'abord yelha mliḥ, tesɛa laǧer ar Rebbi subḥanahu. Ama ad tẓall snat terkiɛin, tga dagi nniya-nsent, snat terkiɛin-agi i yemma-s neɣ i baba-s, n ṣṣeḥ ur tezmireḍ ara ad tẓalleḍ ɣef yiwen immuten. Ur nezmir ara ad nẓall ad d-nini tirkiɛin-agi i wagi immuten. Acu nezmer ad nexdem? Ad s-nedɛu di terkiɛin-nni, di ssuǧud, di ma nesǧed akkenni, ad neqqim dqiqa snat, ad s-nedɛu i lwaldin, walakin tirkiɛin-nni, laǧer-nsent d kečč ad ten-yawin. D win i t-iẓullen, axaṭer lɛulama qqaren-d lɛibadat, lɛibada, ilaq-as nniya, u ilaq lɛebd ma tt-ixdem, ad tt-ixdem d netta tt-ixedmen, ur yezmir ara ixdem-itt yiwen nniḍen. Mačči am ṣṣadaqa. Ṣṣadaqa yezmer ad tṣeddeq, ad s-iniɣ a Rebbi, laǧer n ṣṣadaqa-agi i baba, i yemma. Yezmer ad iṣeddeq yiwen ɣef lwaldin, Rebbi ad tt-iqbel. Walakin acu yezmer ad sen-ixdem? Ad sen-idɛu di terkiɛin-agi. Terkiɛin-agi i tettẓalla, yeɛni, i yemma-tneɣ-agi, neɣ weltma-tneɣ-agi, Faṭima, ad sen-tedɛu s ṛṛeḥma, amek i d-yenna Rebbi di aṭas n layat, ad sen-idɛu, وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ad sen-tedɛu, u Rebbi ad yaweḍ, ncallah, fell-as laǧer. Ncallah. 11:30 deg ɣur-neɣ f lmujin n Ṛṛadyu n Tizi Uzzu, azwel n uɣmis n 12 ɣer Salem Xelwi. Nawal asemɛi wid ad slan di yal tama taṣebḥit n wass-agi, azul u ṣbeḥ lxir fell-awen. Agerrez n tegnatin n leqraya n yinelmaden d tmuɣli ɣef yisenfaren s wayes yettfaydi uḥric n ttrebga d ayen i icudden lwelha n temlilit i iɛeggan lwali n Tizi Uzzu Ɛebdelqader Buɛezgi taṣebḥit n wass-agi deg uxxam n lwilaya. U deg wass aɣelnaw n ttejra, aṭas n lḥemlat n tuẓut n ttjur i d-yellan taṣebḥit n wass-agi di tamiwin n lwilaya, amedya deg uɣmis si tɣiwant n Mizrana d Buɣni. Anegmu n ṣṣyada di lebḥer d ttrebga n lḥut d asentel n temlilit ara texdem tnemhalt n ṣṣyada di lebḥer s letnayen i d-iteddun i tɣiwant Uẓeffun. U deg waddal n ddabex uḍar deg wass wis 9 n lluɣa taɣelnawt, aḥric amezwaru, dderbi meqqren ara d-yilin azekka di Bgayet gar le MOB d la JSMB. Deg uɣmis ad nuɣal ɣer temliliyin s ttfaṣil. Merḥba yes-wen ɣer uḥric wis sin n tedwilt tacerɛit. Mazal dima yid-neɣ Ccix Burbi Ɛebderreḥman, d-ittarran ɣef yiseqsiyen-nwen deg uḥric-agi n ddin ɣer 026 22 90 41 44. Di leɛḍil ad neṭṭef awal-nwen, yella useqsi Ccix Burbi ɣer usawaḍ, tenna-k tagi tameṭṭut-agi, tenna-k tesɛa tlata n lewsatin-is. Tenna-k zik tili-d zzyara gar-asent, lameɛna lexxer-agi tegzem-itt, xaṭer beddlent ddin, uɣalent d chrétiennes, a Ccix Burbiya, tenna-k lɛid-agi truḥ tɣufer-itent. Tamsalt-agi nehder-d, yeɛni, kra iberdan fell-asen tura, d ugur i d-yeffɣen d ajdid, d amaynut, xaṭer zik nekni yakk d inselmen, amek i neẓra, yeɛni, c'est très rare ad tafeḍ yiwen, yeɛni, ibeddel ddin-ines, di temnaḍt n Leqbayel heddreɣ, wagi tura d ugur i yellan. Yella akka, il faut avouer belli yella aṭas, yeɛni, aṭas i d-ikecmen n, yeɛni, ama yeɛni, liɛlam tura atan ad twaliḍ, tella ttelfaza, yella kada, yiwen yetأثر, yiwen yesɛa ara vraiment une base di ddin lislami, yiwen yefhim ara, yiwen wala rubbama tɣur-it ddunit, yeɛni, uguren aṭas i yellan, i wakken ad nefhem amek qqaren le problème-agi, il faut ad t-nefhem mliḥ, mliḥ, mliḥ. U di twaculin ad tafeḍ yiwen akka. U aṭas nekni aql-aneɣ yid-sen, nhedder yid-sen, nettwali ɣef ayɣer, u aṭas nwala ur sɛan ara tamusni. Wagi ḥaǧa tt-id-iniɣ, rubbama llan wigad i yesɛan tamusni, ruḥen même ɣran di berra, rubbama fkan-asen ula les diplômes kada, kul yiwen akk ḥur. Rebbi subḥanu qal-d: لا إكراه في الدين. Ulac, ur zmireḍ ad txedmeḍ yiwen bessif ad t-id-terreḍ ar ddin-inek. Yeqqar: فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Rebbi yefka lmaci'a. D Ṛebbi i yefkan umi qqaren lḥurriya, tilelli, yak akka, yefka une liberté, ḥurriyat ddin. Ur nezmir ara ad s-nekkes i yiwen. Ula Ṛebbi yenna-as i Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: أأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ Nnan-as, a Ṛebbi, nnan-as i Nnbi, nnan-as kečč teskerheḍ medden i wakken ad uɣalen d lmuminin. Atan ɛemmi-s n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ur yumin ara. Ṣaḥiḥ, yedɛa-t Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: يا عماه قل لا إله إلا الله تنجيك يوم القيامة. Ini-d la ilaha illallah, ini-d Ṛebbi yiwen i yellan, i wakken yawm lqiyama, ad s-iniɣ i Ṛebbi atan yenna-d la ilaha illallah, sufeɣ-it-id si times, iqqar-as i ɛemmi-s, walakin Ṛebbi inzel-d fell-as laya, yenna-yas: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Ini-as Ṛebbi i d-yettahdan win yebɣa, win i iwala ul-is iqerreb-d ar Ṛebbi subḥanahu, win yesɛan nniya. Ɣef annect-agi, ugur-agi, nekkini ur yettqelliq ara aṭas, ɣef ayɣer? Axaṭer nekkni ddin-nneɣ yebna ɣef annect-agi, yebna yeɛni ɣef liqtinaɛ. Ilaq ad tiliḍ convaincu, par conviction, belli aql-ik deg ubrid iṣeḥḥan. Tura ma yella yiwen il n'est pas convaincu, maɛuc muqtanaɛ, yak akka. Nekk acu zemreɣ ad xedmeɣ? Zemreɣ ad xedmeɣ meǧhud, ad d-fkeɣ un bon exemple d'abord n ddin lislami. Deux, ilaq ad ssiyiɣ ad t-qenɛeɣ s ladilla muqaren, yeɛni ilaq ad sɛuɣ tamusni, ad sɛuɣ tamusni n ddin, ddin-agi ɣur-i yuɣal, muqaren lkristianizm neɣ lmasiḥiya, u ad ssineɣ ddin-inu, i wakken ad iliɣ ẓriɣ anda yella lḥeqq, anda yella lbaṭel. I wakken wala rubbama, ɣef wacu ilaq ad tili, yeɛni ilaq yiwen ad yettẓuru, xas akken i ibeddlen ddin, ilaq ad truḥeḍ ɣur-sen, ad d-asen ɣur-sen, ilaq ad thedreḍ akked-sen, ilaq, wala rubbama, Ṛebbi subḥanu yeɛni ad ifsus ulawen, ad yuɣal ar ubrid, xaṣatan ma yili d gma-k, neɣ d weltma-k, neɣ d yemma-k, neɣ d baba-k. Il faut pas yiwen ad yeyes, ad idésespérer, ad s-yini xlaṣ. Nekkini walaɣ tamsalt-agi, ilaq ad nkemmel akka arma nemmut. Ma yella nezmer ad ten-id-nerr ar ubrid, ad d-uɣalen ar liman, ar ṣṣfa, ar ttewḥid n Ṛebbi subḥanu, ad nexdem lmeǧhud-nneɣ, ncallah, ur ngezzem ara tawacult, yeɛni. Ula ma ffɣen, ur ilaq ad negzem tawacult. Wagi d ṛṛay-inu nekkini. Ncallah, a Ccix Burbi. Ad neṭṭef asiwel nniḍen a Sliman, dima ɣer 026 22 90 41 44, ma yella usiwel. Nadya, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir a weltma. Axir a weltma. Axir. Nerbeḥ. Allah yesselmek. Aseqsi-im a weltma. Bɣiɣ ad seqsiɣ, sɛiɣ sin iseqsiyen, bɣiɣ ad ten-seqsiɣ. Aseqsi amezwaru, qbel, bon, ma ad seqsiɣ, ad qqareɣ surat Lwaqiɛa. Umbeɛd nnan-iyi-d, umbeɛd mi seqsan, nnan-d ayɣer ur teqqareḍ ara surat Lmulk, parce que Lmulk, tin am yecfan asma temmteḍ. Ar d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb, nekk ur ẓriɣ ara, Allahu aɛlam. Tis snat daɣen, sɛiɣ tamɣart n yemma, mais bon, txeddem, tesɛa ṣṣurdi-agi la retraite, tejmeɛ cwiya cwiya, tejmeɛ 20 imelyunen. Nniɣ-as, nekk ur ẓriɣ ara, nniɣ-as a yemma ilaq ad tzekkiḍ. Tenna-yi-d wagi i tmeṭṭelt-iw. Est-ce que ilaq ad tzekkiḍ 20 imelyunen-agi neɣ ala? Tanemmirt a Nadya, ruḥ di lehna. Kahina. Kahina, axir. Azul, azul fell-awen. Ṣbaḥ lxir a Kahina, seqsi-m a weltma. Axir. Nekki, ay, yesselmek. Nekki bɣiɣ ad seqsiɣ ccix ɣef wayen i yi-iceɣben ɣef yismawen-agi imaziɣen. Deg wasmi lliɣ d tamecṭuḥt, ttmenniɣ akka ma zewǧeɣ, ad sɛuɣ arraw ad sen-semmiɣ isem imaziɣen. Safi ur xemmeɣ ara belli ad yili d leḥram, neɣ ur ilaq ara di ddin, neɣ acu. Nekkini mi d-sɛiɣ arraw-iw, sɛiɣ-d rebɛa, Allah ibarek, semmaɣ-asen akk ismawen n imaziɣen. Ay, yesselmek. Umbeɛd, mi ttruḥuɣ akkagi ar wigi yettilin zedɣen di Lezzayer, yeɛni mutadayyinin, ad nini akka mutadayyinin ukelli, ɛla kulli ḥal, ma nekkini ttẓallaɣ, tineslemt, meɛna ttsemmiɣ ismawen imaziɣen, umbeɛd qqaren-iyi-d belli yeffɣen ɣef lislam. Iqerḥ-iyi mliḥ wawal-agi, surtout tamecṭuḥt-nni-inu semmaɣ-as Amaziɣ. Ay, aql-i qqaren-iyi-d belli ffɣen ɣef lislam, acu ad d-yini ccix deg wayagi? Tanemmirt. Tanemmirt a Kahina, fhem-d aseqsi, ad nsiwel nniḍen. Wiza. Alo, xir. Xir a Wiza. Ṣaḥa fell-awen. Aseqsi-m a weltma. Ṣaḥa lɛid-nwen. Tanemmirt, ṣaḥa lɛid-im. Ṣaḥa. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Atin ɣur-m Ccix Burbi, aseqsi-m a Wiza. Axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Bɣiɣ ad seqsiɣ tlata iseqsiyen. Anɛam. Nekkini di leɛmer sɛiɣ 47 sna. Allah ibarek. Mbeɛd, barek fik, mbeɛd ṭṭfeɣ ddwa zik, safi sɛiɣ xemsa warraw-iw. Ṭṭfeɣ lkaci, mbeɛd uɣaleɣ safi lkaci-nni tḍur-iyi, xedmeɣ stérilet. Xedmeɣ stérilet, mbeɛd tura, safi akka ttarguɣ, merra ttṛebbiɣ ṣṣebyan, merra, mbeɛd ugadeɣ ma d leḥram stérilet i xedmeɣ akkagi. Anɛam. Aseqsi wis sin. Aseqsi wis sin, bɣiɣ ad k-seqsiɣ, argaz-iw a ccix imeḥḥen-iyi. Bizi ssawḍeɣ-ak-d yiwet merra akken, nniɣ-ak yeqqar-d ur tettẓallaḍ ara. Anda i d-ɣennaḍ i k-tenniḍ i tettẓallaḍ s tuffra-is. Anda tettẓallaḍ a ccix s tuffra-is, ad d-kkreɣ ilaq s tuffra, ur ttcayreɣ ara lamba, ilaq ma nẓall, nẓall s tuffra am nekk am arraw-iw. Tura d acu i ixeddem a ccix, ilaq-iyi ma yafat, ilaq-iyi ad kkreɣ, ma yafat lliɣ s yemma-s, icerk-iyi lḥaǧa yakuzit, ilaq-iyi ad kkreɣ ad cucfeɣ bac ad ẓalleɣ lefjer. Tura a ccix yugi, yeqqar ilaq ur tettẓallaḍ ara, ur tettenkareḍ ara, ayɣer ad tcucfeḍ, ayɣer akka, yerwi-yi kulli. Anda d aseqsi wayeḍ-nni a ccix? D acu ara ixeddem a ccix? Ay ixeddem. Ur iyi-d-ittak ad d-aɣeɣ taqendurt. Ur iyi-ittak ad d-aɣeɣ asebbaḍ. Ddur, wellah ya ccix, ad iffeɣ ad d-iǧǧ axxam d ilem, ddur ur yi-t-id-iǧǧa ara. Mi s-nniɣ ɣef ayɣer ma ad d-yas uberrani, amek ara xedmeɣ, ad d-yini sawel-iyi-d taxeddimt. Ay d-yini sawel-iyi-d taxeddimt, ambeɛd a ccix ay d-yeǧǧa akkagi, ṛwiɣ akka lmizirya, nniɣ-as ṭṭfeɣ-t, nniɣ-as mi yi-d-teǧǧiḍ akkagi, ur yi-d-tettakeḍ ara ṣurdi, irkelli, nniɣ-as ulac, nniɣ-as yemma temmut, baba yemmut, ulac wi sɛiɣ ad d-yerfed. Mbeɛd tura a ccix, leɛnaya-k, efk-iyi-d ayen ad tqellqeɣ, wellah, arma a ccix, ala kečč umi d-ḥkiɣ, wala ma teḥkiḍ lweqt-agi, dayem meḥneɣ. Ad kem-iɛuzz Rebbi, incallah. Ala, ṣaḥit a ccix. Ɣef tiririt ɣur-neɣ, Lwiza, ar deqqal ad tesleḍ tiririt. Tanemmirt, ad nuɣal ar useqsi amenzu, a ccix Burbiya. Weltma-tneɣ Nadia tefka-d sin iseqsiyen, tenna-k, qbel nnum, qbel ad teṭṭes, teqqar surat Lwaqiɛa. Llan imdanen wid i s-yennan, nnan-as, ayɣer ur teqqareḍ ara surat Lmulk, xaṭer nettat i m-d-icefɛen yawm lmut. I tezwara, lḥaǧa yelhan i txeddem. Axaṭer win yeɣren Lqur'an Lkarim qbel ad yeṭṭes, ixdem lḥaǧa yelhan. Tagi d tamezwarut. Ur zmireḍ ad s-tiniḍ ula qqar ur txeddmeḍ, ixesser abadan. Win yeɣren awal n Rebbi subḥanahu, kan ma yella yehwa-yas d yiwet laya. Anda i s-yehwa tella laya-agi. Ma yella teṭṭseḍ s wawal n Rebbi subḥanahu, txedmeḍ lḥaǧa yelhan. Tura, est-ce que ilaq ad d-ɣreɣ surat Lmulk, neɣ d Ayat Lkursi, neɣ d surat Lwaqiɛa? Yakk, yeɛni, lhant akk tiṣuratin. Ulac lxilaf gar ṣṣwar. Ulac lxilaf aṭas, yeɛni, ar lɛulama. Ulac. Lmuhim ad d-teɣreḍ awal n Rebbi subḥanahu uqbel ad teṭṭseḍ. Ma yella teqqar surat Lwaqiɛa, ad tkemmel, maɛlic, ad tkemmel ad teqqar. Llan kra n laḥadit n ṣṣeḥ i d-iqqaren, yeɛni, surat Lmulk kadalika taqi min ɛadab lqabr, yeɛni, tettsellik-d leɛtab yettilin deg uẓekka. Yeɛni, telha ad tt-iɣer yiwen. Llan kra n laḥadit, yeɛni, d-yettweṣṣi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad nɣer kra n tṣurtin, am surat Lǧumuɛa, iqqar kadalika ɣer surat Lkahf. Surat Lkahf. Akka, yella akka, walakin ma yella lɛebd amdan ineslem yeɣra awal n Rebbi qbel ad yeṭṭes, yexdem lḥaǧa yelhan. Ula ma yehwa-yas yiwet laya i d-iɣra, ama di surat Lwaqiɛa, ama di surat Lmulk, ama di Ayat Lkursi, ama. Donc yelha, ma tkemmel akken yelha, ma tkemmel teɣra-d surat Lmulk tani yelha. Aseqsi wis sin i d-tefka Nadia, Ccix Burbiya, tenna-k ɣef temɣart n gma-s, tesɛa akka cwiya n yedrimen, tejmeɛ 20 melyun, tenna-as ad fkeɣ, teqcict-agi Nadia, tenna-as ad ssufɣeɣ cwiya zzakat seg-sen, tamɣart n gma-s tugi, tenna-as i tenṭelt-iw. Hna ṣṣeḥ, i tezwara, ma yella ad d-thedder ɣef tura akka, tura i tesɛa 20 melyun-agi, tura, di lweqt n aseggas-agi neɣ aseggas i iɛeddan, awalen 20 melyun-agi yewwiḍ ara ccerṭ i wakken ad tezki. Ilaq ad yaweḍ nniṣab. Ur tewwiḍ ara, yeɛni ar lǧiha qrib 40 melyun tura, i wakken ad izekki qrib 50 melyun aseggas-agi. Fa, ɣef annect-agi, ur yesɛi ara ccerṭ i wakken ad yili waǧeb fell-as i wakken ad tezki. Ma tebɣa ad tṣeddeq, ad tṣeddeq, d lḥasana. Walakin i wakken ad s-nini ilaq ad tezki leɛcur, mačči waǧeb ad tezki, ur tewwiḍ ara 20 melyun, ur yewwiḍen ara. Ma yella yiwen yettxemmim i tmelṭ, yeɛni i uẓekka-ines, acu, nekkni nettxemmim ara ɣef lecɣal-agi. Fa ayɣer? Xaṭer ma ur tesɛiḍ ara, nekkni lḥemdullah d inselmen, d lwaǧeb ɣef inselmen ad jemɛen cwiya idrimen akkagi, ad k-xedmen, yeɛni aẓekka-inek, ad k-meḍlen, ad k-d-aɣen lekfen, yeɛni wagi d lwaǧeb, yeɛni i tuddar tettili twiza deg wannect-agi, yiwen ilaq ad ixemmem aṭas ɣef wannect-agi, ayen i d-ijmeɛ deg idrimen, au contraire, ilaq ad iṣeddeq cwiya, ad yawi lḥasana. En tant qu'élevé, ad iṣeddeq cwiya, ad iɛawen yiwen s yes-sen, ad ixdem lxir seg idrimen-is, mačči ad ittxemmim azekka, u 20 melyun uẓekka. Acu 20 melyun? Yeɛni wagi, yeɛni d lewhayem. Ya, amelyun, 2 melyunen, barakat fell-ak, yeɛni ad tawiḍ. Ad iṣeddeq akka, lekfen. Ad iṣeddeq axir, yiwen ɣef iman-is, ad yawi lajer, ad iɛawen imeɣban, ad issečč wigad yelluẓen, ad iwali amek ad yawi lajer, lḥasana ar uẓekka-ines. Aseqsi nniḍen n weltma-tneɣ Kahina, tefka-d aseqsi ɣef ismawen imaziɣen. Nnan-as d leḥram, d ayen i yeffɣen ɣef ddin n Lislam, a Ccix Burbi. Tagi n yismawen, nehḍer-d kadalik yiwwas yiwen ubrid fell-asen. Nekni acu yellan? Iqqar-d Nnbi ucbiḥ, ilaq ad tefkeḍ isem icebḥen. Wagi yella, ad t-id-nini. Amek i s-yehwa yella tura d isem, yeɛni, i yellan s trumit, neɣ s umaziɣ, neɣ seg aɛrab, ilaq ad yili isem, u ilaq ad yili azekka d aɛayer i mmi-k neɣ yelli-k. Wagi ilaq, ur s-tsemmiḍ ara isem, matalan, lḥaǧa azekka ad ineḥcam s-yes. Wagi xaṭer-nni, amek i qqaren, c'est une responsabilité, yak akka, d lḥeqq n mmi-k, en même temps, d lwaǧeb fell-as i baba-t neɣ i tayemmat, i wakken ad s-fken isem icebḥen. Wagi, tagi la première règle, tagi lqaɛida lula. Donc, ur yezmir ad d-yas yiwen ad d-yini belli wagi yeǧuz, wagi ur yeǧuz ara, wagi kada. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, isem ur yelhan ara, lmeɛna-ines d ayen n dir, yak akka, yella yettbeddil-it Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ad d-fkeɣ lmital, yiwen l'exemple. Yiwwas yiwen isem-is Qabiḥ. Qabiḥ yiwen, yeɛni, amek i qqaren tura, icemten. D isem akka, Qabiḥ. Ini-as: هذا ليس اسم. Ini-as: أنت حسن. Ini-as: keččini Ḥasan i yisem-ik. Keččini ibeddel isem axaṭer d aɛayer wagi. Mačči d isem yelhan wagi, d aɛayer. U d'ailleurs, Fransa asmi tella dagi, wagi ilaq ad t-id-nesmekti, aɛdaw afransi, isemma aṭas n nnekwat, llaqab, yeɛni les noms, ur yelhan ara di temnaḍin-agi n Leqbayel. Arami la yettɛayar-aneɣ ad d-yeddem isem n dir, ad isemmi une famille s-is. Ɣef wannect-agi, d'ailleurs, même di tseqqamut n ddula, ḍelben i wakken ad beddlen kra n les noms, kra n yismawen, i wakken ad uɣalen d ismawen icebḥen, yelhan. Idan, ama d ismawen n Imaziɣen, ama d ismawen, yeɛni, maɛlic, xaṭer ma d-tiniḍ tawerdet zik, akka, akka. Tura s tmaziɣt rubbama yesɛa isem nniḍen. C'est un autre nom, walakin s tmaziɣt d win i lmeɛna-ines. Ad tsemmiḍ yiwen, yeɛni ula di taɛrabt llan akkagi kra n yismawen. Neɣ ismawen ur cudden ara iɣersiwen, neɣ iɣersiwen akka icebḥen akk, llan ttaken-ten ula d Iɛraben, u Leqbayel llan ttaken-ten seg ismawen, walakin s tmaziɣt, s Imaziɣen. Ɣef wannect-agi, yeɛni, ismawen ma yella llan cebḥen, ulac fell-asen, yeɛni, ur yezmir ad d-yas yiwen ad d-yini d leḥram, ulac ddalil, ulac lḥadit i d-yeqqaren annect-agi. Tura ma yella d ismawen i iḥemmel aṭas, aṭas Ṛebbi, neṣṣeḥ, nekkni nḥemmel ismawen icudden ar ismawen n Ṛebbi subḥanu, Ɛebdellah, Ɛebderreḥman, kada, llan ismawen icudden, wagi nezmer ad d-nini, yeɛni, lhan, ḥemmel-iten Ṛebbi subḥanu, walakin mačči lmeɛna-ines wigad nniḍen ur ǧuzen ara neɣ ur ilaq ara. Ncallah yakk meqbulin ar Ṛebbi subḥanu. Ncallah. Asiwel neɣ aseqsi n weltma-tneɣ Wiza i d-yefkan tlata iseqsiyen a Ccix Burbiya, aseqsi amenzu ɣef nekk d tameṭṭut i yesɛan 47 sna, tesɛa xemsa n warraw-is, s ddwa tehlek. Tenna-k texdem tra stérile neɣ tḥedded nnes, i wakken ad tḥedded nnes, tenna-k ma d leḥram neɣ xaṭi. Aseqsi amezwaru, meqqaren mačči teḥdid, wagi tanḍim. Lɛulama llan kan nnan-as tanḍim, neṣṣeḥ, ɛla kulli ḥal, tura tanḍim-agi ma d-nini tanḍim, lmeɛna-ines yiwen yebbeḍ. Teḥbes dderya, ad teḥbes dderya, tezmer i wannect-agi kan, tettawi yiwen, xeddem kra ttawilat akkagi i yellan tura, ama c'est des cachets, ama d ttawil nniḍen. Wagi, yeɛni, lɛulama ma yella, llan kra n ccuruṭ i wakken ad t-ǧewzen, qqaren-d ma yella ur yessehlak ara tameṭṭut, yiwet. Tis snat, ad yemsefhamen gar-as akked urgaz-is ɣef wannect-agi. Iǧuz, yeɛni, ulac fell-as. Ur ilaq ara ad terr ugur i uqerruy-is, wala tenna-d ttwaliɣ akkagi di targit, merra merra kra n lumuṛ akka, balak d wagi d lmeɛna-ines. Non, mačči wagi d lmeɛna-ines. Lɛulama, imusnawen, ǧewzen annect-agi s ccuruṭ-agi d-nniɣ, sin ccuruṭ-agi ɛla laqal, ur ilaq ara ad yessehlek tameṭṭut, u ad ilin ttafqen gar-as akked urgaz-is ɣef dderya, yeɛni ɣef annect-agi. Ulac fell-as, ncallah, ɣef useqsi amezwaru-agi. Ncallah, aseqsi wis sin, tenna-k ɣef urgaz-is, tenna-k teǧǧa ad tẓall nettat d warraw-is, ttẓallan s tuffra, Ccix Burbiya. Tagi taẓallit-agi ur ttaǧǧat ara, ur ttaǧǧa ara tagi. Taẓallit ur ttaǧǧa ara. Xas ukan ur tettẓalli ara, matalan, ṣṣbeḥ. Mi yeffeɣ iruḥ ar lxedma, ad tettẓalli ɣef 10. Xas ifut lweqt. Xas ifut lweqt. Tesɛa lɛuder. Tesɛa lɛuder, argaz-is il l'a empêché, ur iǧuz ara ad tt-empêché. Wagi, nenna-d ḥurriya, tura ad nehder nekkni ɣef tilelli, ɣef lḥurriya n yiwen, ur ilaq ara yiwen ad iforsi yiwen ad ixdem ayen ur yebɣi ara. U surtout, surtout, ma yella d taẓallit i yebɣa yiwen i wakken ad t-yemneɛ, u Ṛebbi asmi yemneɛ, asmi ihder-d Ṛebbi di Lqur'an, asmi menɛen Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Qurayc, i wakken ad yeẓẓal tama n Lkaɛba lmucerrafa, acu s-yenna? Yenna-yas: "Wasǧud waqtarib, ya Muḥemmed." Ur ttaɣ ara awal, sǧed. Sǧed i Ṛebbi sebḥanu, ẓẓal. Ur ttwali ar deffir tẓallit, taẓallit d lḥaǧa ur nettaǧǧa ara yiwen ad ɣ-imneɛ. Ad neẓẓal u ad nemmet fell-as. Taẓallit, Ṛebbi iqqar-d taẓallit ukelli i yelhan ukelli di lɛibadat. Teɣleb Remḍan, teɣleb leɛcur, teɣleb lḥeǧ, teɣleb taẓallit. Taẓallit yiwen ad yeẓẓal. Ɣef annect-agi, weltma-tneɣ-agi, ad teẓẓal i melmi tesɛa lweqt, i melmi twala illa ttawil, i melmi ulac argaz d tama-s, ad tcucef mbeɛd, ma mukan en retard, maɛlic, lmuhim ad teṭṭef di tẓallit-ines. Ur tettaǧǧa ara, tesɛa lɛudr, ur tettaǧǧa ara taẓallit-ines. Aseqsi wis tlata n weltma-tneɣ Wiza, tenna-k ɣef urgaz-is dima, Ccix Burbiya tenna-k yettenfaq ara fell-as. Naɛam, wagi d ugur n kra irgazen, heureusement mačči yakk irgazen akka i gan. Heureusement mačči yakk irgazen akka i gan. Xaṭer kul irgazen akka i gan, tili amek akka tura ur d-tettɣimi ara twacult teṭṭef. Axaṭer-nni tawacult tebna ɣef sin, tebna ɣef tmeṭṭut daxel n uxxam, tebna ɣef urgaz di berra. Tameṭṭut amek akka tura tḥerrez deg uxxam, ama dderya-ines, ama idrimen n urgaz-is, ama ttrebga, ama teɛteb aṭas, aṭas tameṭṭut deg uxxam. Wagi lfut i tt-id-nini, c'est un grand, amek akka tura, d lḥaǧa meqqraḥen i tewwi sufella uɛrur-is, wa huwa ad tesselḥu axxam-nni, s amek d-tennam tagi, Allah ibarek, atan ad tettrebbi dderya-ines irkulli, ula qqar ad s-d-yernu lmefruḍ, argaz kra n wuguren nniḍen, ur s-d-yettak ara amuqaren n nnafaqa, ur s-d-yettaɣ ara, yeɛni, ayen ad ters. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: "كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت." Argaz ad yawi ddnub annect-ilat ar Ṛebbi sebḥanu, ma yella iḍeyyeɛ tawacult-is, ma yella ur yefki ara azrif i tmeṭṭut-is. Ṛebbi yeqqar-d: "فلينفق مما آتاه الله، فمن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله." Ṛebbi yeqqar-d: ula ma yella d ameɣbun i telliḍ, tesɛiḍ kan cwiya idrimen, ad tṣerrfeḍ ɣef tmeṭṭut-ik. Ula ma yella cwiya kan i tesɛiḍ. Anef-ik tura ma yella yekfa-k Ṛebbi sebḥanu. Wagi d lwaǧeb, yelzem, yeɛni tameṭṭut ad tawi azrif-agi-ines, d lḥeqq-is, Ṛebbi s-yefkan, u yelzem argaz-agi ad d-iwali, ad yerr aḍar, u tameṭṭut-agi, ncallah, ad s-nini ṣber, xas axaṭer nekkni, yeɛni, iḍlem-ikem, tesɛiḍ lajer ar Ṛebbi sebḥanu, ma yella tṣebreḍ, i wakken ur tettruẓuḍ ara tawacult-agi i tesɛiḍ, ncallah, dɛu-yas Ṛebbi i wakken ad t-id-yehdu ar ubrid, i wakken ad yerr aḍar, i wakken ad d-yuɣal ar, yeɛni, ar uzrif-agi, am d-yefk lḥuquq i m-d-yefka Ṛebbi, ad d-yuɣal ar ṣṣwab, ncallah. Ncallah. Mazal-iken dima di tedwilt tacerɛit, nettkemmil akka yid-wen alammi d ttnaṣfa n wass, Ccix Burbiya Ɛebderreḥman. Dɣa amek neẓra akk, ncallah, ṣṣbeḥit n wass n ssebt, ad d-tili ṣṣalat l-istisqa, i wakken akka ad ḍelben dduɛa, ahat dduɛa, i wakken ad d-iɣit Ṛebbi s ṛṛeḥma-is i yimdanen, ad d-yewt ugeffur, ncallah, Ccix Burbiya, awal-ik ɣef temsalt-agi. Neṣṣeḥ, tagi d ssunna min sunan lmu'akkada n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, umi qqaren ṣalat l-istisqa. Llant kra n tẓulla akkenni, ila xedm-it Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma d-yefk Ṛebbi ccedda. Ccedda, yeɛni, ma yella ulac ageffur, ddunit akk ad teqqar, ulac lḥaǧa, yeɛni, ay yeqqimen, yeɛni, tudert, illa, yeɛni, lmal ad immet, ad uɣalen ula, yeɛni, yu'athir mliḥ, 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 u Ṛebbi la yettak-d lɛadab zik. Lɛadab ma yili ur d-yewwit ara ugeffur, wagi meɛruf. Isem-as Ṛebbi, أخذتهم السنين. U ssinina-agi, lmeɛna-is, Ṛebbi yettekkes ṛṛeḥma-ines, ṛṛeḥma d ageffur. Walakin Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yedɛa Ṛebbi sebḥanu i wakken ur d-yettak ara leɛtab-agi i lumma tineslemt, ini-as, yeɛni Ṛebbi ttak ara ssinin-agi, ttak zik, zik aseggas, sin iseggasen, ulac ageffur. Lǧafaf n ṣṣeḥ, yeɛni. U yella yiwen lḥadit n Nnbi ucbiḥ iqqar-d, ukan mačči d arrac imecṭaḥ, ukan mačči d lfuqara, ukan mačči d imɣaren, tili ur d-ittak ara Ṛebbi ageffur ɣef wayen ixdem umdan n lmaɛaṣi, n sseyiat. Ɣef wannect-agi ineslem daymen yettazzal ar Ṛebbi subḥanu di lewqat n ccedda, i wakken Ṛebbi ad d-iṣubb ṛṛeḥma-ines, i wakken ad d-iwet ugeffur, i wakken Ṛebbi ad yesseqqim lqaɛa, i wakken lmal ad afen acu ad ččen, ad afen leḥcic, ad afen, yeɛni, ur ttmettaten ara. Tagi d ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanu. U Sidna Musa ɛalayhi ssalam di lweqt-is, tella ccedda akka teɣli-d, yenna-yasen: uẓamet, rnum ṣeddqet, xedmet lxir uqbel ad neẓẓal ṣalat listisqa. Ɣef wannect-agi min ssunna, uqbel yiwen ad yeẓẓal ṣalat listisqa-agi, ad iṣeddeq, ad yuẓam yiwwas uqbel, ad ixdem lxir, i wakken Ṛebbi subḥanu ad d-istajeb ddeɛwa-ines, i wakken Ṛebbi ad d-yefk ṛṛeḥma-ines, ad d-yas ugeffur, yeɛni tteḥwiǧen, amek qqaren akkagi, yimdanen, i wakken ad tili tudert di lqaɛa, i wakken ad tili ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanu. Ɣef wannect-agi medden ttazzalen i wakken ad ẓẓallen taẓallit-agi, tesɛa ssunan-ines, ncallah ass n ssebt ṣṣbeḥ ad tili taẓallit-agi, u ad s-nedɛu s lixlaṣ, axaṭer ma yedɛa lɛebd s lixlaṣ, u Ṛebbi subḥanu ittastajab-d, ula ma yella yexdem lmeɛṣiya, walakin Ṛebbi yettwali ar nniya aṭas, aṭas, ula ma yella lɛebd iwala iman-is, yeɛni mačči d lahl, ur yelli ara d at lɛebd, yeɛni n lxir, Ṛebbi subḥanu yezmer ad d-istajeb s nniya, u ncallah ad nedɛu Ṛebbi wakken ad d-inzel ṛṛeḥma-ines ar inselmen irkulli, ncallah ad d-ifk lbaraka s waṭas i inselmen merra, i tmurt n Lezzayer, i temnaḍin akk yellan di tmurt-agi-nneɣ, ncallah. Ncallah, Ccix Burbiya, yeqqim-d yiwen usiwel d aneggaru n Ɛebderreḥman, ad t-id-neṭṭef. Ɛebderreḥman, ṣbaḥ lxir. Allô ? Axir Ɛebderreḥman, seqsi-k a gma. Salam alaikum. C'est juste une question tamecṭuḥt i ccix akina. Donc, ttafeɣ-d uguren deg yiwet akken ṣṣura, ṣurat Lbaqara, tbeddu ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه. Bɣiɣ acu lmeɛna-s alif lam mim-nni. Deuxième chose, fehmeɣ ara acu d ṛebɛat lkabira akked ṛebɛat zzani. Voilà, ccix, ma tzemreḍ ad tfehmeḍ. Naɛam, naɛam. Ɛebderreḥman, ɛawed ad k-seqsiɣ i wis sin. Nniɣ-ak, ṛebɛat lkabir akked ṛebɛat zzamil ur tent-fhimeɣ ara, c'est des choses ur qqiment i uqerru, zemreɣ ad tent-fehmeɣ, donc ma yella kra, ccix, akken ad tent-fehmeɣ. Tanemmirt a Ɛebderreḥman, ad nerr ɣef useqsi-agi, Ccix Burbiya, ini-ak, surat Lbaqara, ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب. Kra n tṣurtin, ma yella, yeɛni, cfiɣ, llant waḥed, ḥawali, cfiɣ ara acḥal, lmuhim, أكثر من 10 سور، أكثر من 10 tṣurtin, beddunt s lḥuruf-agi mu qqaren الحروف النورانية، qqaren-asen الحروف النورانية. D lḥuruf, lḥerf, yeɛni lḥerf alif, lam, mim, kaf, ha, ya, ɛin, ṣad, nun, ṣad, alif, lam, mim, ra, ḥa, mim, lḥuruf-agi yella liɛǧaz aṭas daxel-nsen. Ṛebbi yexdem kra n lumuṛ d ssir, d lasrar n Ṛebbi sebḥanu deg wawal-is. Ɣef wannect-agi Iɛraben asmi i d-yebda Ṛebbi kra n tṣurtin alif lam mim, wehmen, nnan-as acu taktabt-agi i d-yebdan s alif lam mim? D lewhayem. Ulac taktabt ar Iɛraben i yebdan s kra n lḥuruf ur yesɛan ara akkagi ɣir mefhumin, mačči d lkalima, ur yesɛi ara lmeɛna mubacaratan. Llan kra i d-yeqqaren belli lḥuruf-agi d ismawen n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ama d Ṭaha. Ṭaha, nnan-d d isem من أسماء الرسول صلى الله عليه وسلم. طه ما أنزلنا عليك الكتاب لتشقى. Lqur'an لتشقى, yeɛni, ya Muḥemmed, ur d-nṣubb ara fell-ak Lqur'an i wakken ad tiliḍ d ccaqi. Llan kra i d-yennan kra n lḥuruf-agi d ismawen n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Llan kra, yeɛni, l'aɣlabiya n lmufessirin ad t-id-cerḥen akka, ma d-qqaren-d wallahu aɛlam. Aɣlabiya n lɛulama qqaren-d Ṛebbi i yeẓran. Walakin lɛulama ufan-d aṭas, aṭas, yeɛni, n liɛǧaz daxel. Ama d taṣurt-agi, taṣurt-agi tesɛa liɛǧaz riyaḍi, من حيث الرياضيات, yeɛni mathématiquement sont reliés, lḥuruf-agi gar-asen. Ama d-iniḍ ḥesben matalan di ṣurat Qaf, ufan-d Ṛebbi yenna-d قاف والقرآن، Lqur'an Lmaǧid, ɛla ma aḍunn, lqaf-agi, yedker-it-id Ṛebbi, matalan, la moitié n, yeɛni, amek i qqaren, tsurtin n Lqur'an Lkarim. Idan, نصفه هو, yeɛni, lmeɛna-ines d نصف القرآن الكريم, d winna lmeɛna-ines Qaf, matalan. Nnan-d, u Ṛebbi yedker-d di ṣṣura-agi, matalan, surat Qaf, 57 iberdan, lḥerf-agi n Qaf. U la moitié n ṣṣuwar n Lqur'an 57. Tagi d liɛǧaz, yeɛni, illa liɛǧaz, mačči lḥaǧa i zemreɣ ad d-hedreɣ fell-as di dqiqa. Lmuhim, aṭas n lumuṛ i yellan, ilaq rubbama ad d-fken tedwilt ad nehder fell-as, in ca Allah. Ur d-yeqqim ara aṭas n lweqt, tfuk tedwilt, ma d aseqsi wis sin, ad nerr fell-as di tedwilt nniḍen, in ca Allah. Tanemmirt i d-yeqqimen yid-neɣ. Tanemmirt i kenwi d-yeqqimen yid-neɣ. Ttiɛad-id-wen tedwilt tacerɛit ddurt i d-iteddun, in ca Allah. Amin.